¿Qué hace? ¿Están en pedo? Con esta lluvia están hablando de pedo, vos a chupar algo. ¿Qué haces? Vamos. Mañana empiezo a escribir. Tengo una idea para un cuento. Termina bien, ¿no? Si no termina bien, no te la publico. Es un épico. Empieza hace unos años. Ponele en el 80. Y seguro termina para el culo y encima con jovato. No, llueve. ¿Les dije que llueve? Sí, nos estamos empapando. En el... Me parece que nos vamos a tener que ir. Sí. ¿Qué pasa? ¿No te gusta más la lluvia en la cara? Ah, es cierto.
Me había olvidado. No, pero no cae igual. ¿Qué, tenés miedo? No. Ya estoy grande. Yo también, por eso. Una vez te dije que no quería hacer más boludeces, ¿no? Y también me dijiste que no estabas enamorada. Pero que eso no importaba. Que lo importante era el cariño, el respeto. Que el amor te quema. Cambié de idea. Ah. Ahora quiero algo que por lo menos me chamusque un poco. Sobre el miedo tendría que escribir yo. El miedo. Cátedra. Por miedo te perdí. Bueno, no está mal para empezar. Laura, No voy a poder dormir. Yo tampoco. Tiene novia, tiene novia, tiene novia. ¿Qué haces? Están en pedo. Con esta lluvia están Estoy hablando de pedo, vamos a chupar algo. ¿Qué hacemos? No, yo no voy a tomar nada.